Hallo, ihr liebe Leit, hier is wieder de Yankee mit Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Führe noch e paar letzte Tests durch. Die Keitzeil-Express zur Hauptstraße ist fast einsatzbereit. Okay, da unser Machtlevel ziemlich gering is, würd ich sage, dass wir uff jeden Fall nochmal e bissel kämpfe sollten. Mir hän's ja schon gege die annere gemerkt. Der Bus sollte eigentlich im Dezember kommen. Dass do wirklich ziemlich heftig die Kacke am Dampfe is und dass die als Gegner schon extrem schwer waren, weswege ich jetzt eher nochmal gege die Sechstklässler kämpfe würd. Jetzt gibt's aufs Maul! Damit wir do nochmal e Level uffsteige können. So. Zwee sind schon angewidert, das is sehr gut. Das wird ein heißer Tanz. Nicht wirklich, ich tanze nicht, aber lass uns boxen. Hau sie weg, Neuer! Und dann kriegen die zwee erschtmal. Und zack. Darauf trinke ich. Wen soll ich quälen? Ich wähle dich. Okay, dann du. Ui, das zieht aber schon ordentlich ab. Los. Ah, nein. Nein, nein, nein. Nein, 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 nein. Euch platt zu machen fällt unter Antiaggressionstherapie. Ja. Lass dich da von deinem Freund massieren. Habt's aber gekotzt, ne? Viertklässler versohlen, geile Sache! Entschuldigung, ich muss in den Ballon. Okay. Meine Laser sind wieder komplett aufgeladen. Jetzt kann's losgehen. Dann heil ihn doch mal. Heilung. Und so. Hörst du das? Ein frischer Wind kommt auf. Okay, Craig. Ja, der trifft den. Stell das auf Coolster Grab. Wir husten und pusten. Ich glaub, du hast sie. Ist doch klar. Dann du auf jeden Fall mal raus aus dem Ganze. Und erledig den Typ. Das hab ich kommen sehen. Sehr schön. Ich gönn mir ein bisschen Blut. Du machst jetzt erschtmal hier Feierabend. So. Wer ist das nächste Ziel meiner grenzenlosen Wut? Und der steht mittendrin. Herzlichen Glückwunsch, du Idiot. Ach, das war gut. Das hat sich gut angefühlt. Ach du Scheiße. Dann mache mer den Kerl jetzt erschtmal fertig. Ich bin dran. Und Craig beendet hier seinen Zug. Dann dich hole mer aa nochmal her. Gut. Das gibt garantiert eine Narbe. Jetzt werde ich mein Ding in euch reinstecken. Oh, das lag falsch. Dann mache mer das noch so. Zieh kein Fett. Gute Arbeit. Ich geh nur mal eben kotzen. Bäh. Ich bin jetzt dran. Okay, der macht wieder sowas. Aber das überlebt er net. Es ist keine Zeit. Das überlebt er net. Kinderspiel. Beim Pissen verreckt. Das is schon ziemlich erbärmlich. Sehr schön. Sechstklässler sind fertig gemacht. Säckchen voller Spuckebälle hammer gekriegt und 13 Cent. Ah, nee, mir hän tatsächlich noch net. Uns fehlt immer noch ein Kampf. En einzigster Kampf müsse mer doch noch bestreite. Schade, schade. Dann überleg ich grad, wo könne mer dann noch hiegehe? Eventuell do nochmal im Norde? Oder hier e bissel weiter in de Wohngegend? Do lungern doch bestimmt aa noch irgendwo Sechstklässler oder Raisins Girls oder so rum, die wir plätte können. Weil e Level sollt mer auf jeden Fall noch uffsteige, find ich. Ansonsten wär's doch etwas erbärmlich auf so'm kleine Level. Au, Mann. Einfach mal random noch Leute verprügeln, wie's das gehört. Seine Quest kann ich aa noch in der Nacht dann mache. Do könne mer jetzt aa noch durch, oder? Nö, komme mer aa noch net durch. Aber jetzt, wenn mer die Gegnertruppe braucht, kommen se natürlich net. Ah, die Lofts in Sodo-Sopa. Hier hab ich ne Crackpfeife verloren. Von dem Zeug drehst du richtig durch. Alter. Ach ja. Sodo-Sopa is aa schon ziemlich hinüber. Mit Mister McCormick könne mer aa kee Foto mache, oder? Nee. Könne mer beim Kenny überhaupt reigehe? Mizi. Nee, zum Kenny könne mer aa net rei. Und hier hoch? Ah, hier hoch geht. Sehr schön. Und was hämmer dann hier noch? Alter. Hier owwe, nee, mit der Armbrust. Ups. Hoppla, das hat aus Versehe Katz erwischt. Das is net so gut. Und hier is nix. Nee. Nee. Do könne mer jetzt aa nix reiße, ne? Nö, was anneres könne mer jo derzeit net als so was. Nö, eventuell hab ich jetzt awwer die Katz erwischt. Komm jetzt, Mieze. Hier, nee. Miez, Miez. Nee, zu ihm rei ins Haus komm ich aa net. Na dann halt net. Na gut. Awwer hier im Wohngebiet is nix weiter mehr. Das is etwas doof. Dann mag ich jetzt nochmol gucke, ob ich irgendwo eventuell hier noch in e annere Gegend kann, wo was los is. Von Nutz, von Behilfe rechtschaffen. So, dann gehn mer dort hie zu Tweek Bros. Einfach mol in der Hoffnung, dass dort e paar gegnerische Gruppe rumlungern. Egal, ob das jetzt Chaos-Lakaie sin oder ob das jetzt Raisins Girls oder wie heeßen se? Sechstklässler sin. Jesus, wie heeßen se vor allem so Sechstklässler, Alter? So, wie sieht's dann mit dir aus, Typ? Nee, mit dem könne mer aa kee Selfie mache, da is der aa net weiter interessant für uns. Do hän se Lava ausgekippt. Und wieder Katz, ne? Nee, die kriegen mer erscht mol net. Heidewitzka. Also jetzt, wenn mer die Gegnergruppe braucht, kummen se net. Das is aa wieder so e Sach. Heieiei, eventuell, je einsamer das wird, desto mehr Gruppe. Deswege schau ich jetzt mol weiter rechts entlang, ob mer do net in so'm einsame Bereich vielleicht was hän. So, do net. Beim U-Stor-It. Keine Chaos-Lakaie, gar nix. Ja, das is schon etwas arm. Das is echt schon etwas arm. Ich bin immer gespannt, ob do wieder der Al Gore sitzt, wie im alte South Park, im Stab der Wahrheit. Verbessertes Gegengift, das is schön. Warum hab ich das beim erschte Mol net gefunne? Naja, egal. Rotzfahne, Biogefahrengut. Ah, die wieder, die kranke Schweine. Komm her, ich zeig dir, wie man Wheelies macht. So, nix do Wheelies. Ihr seid dra. Gut, einer is schon mol angewidert. Essen ist serviert. Ihr seid das Essen. Mach sie fertig, Saftsack. So, uiuiui. Das macht awwer ordentlich Schade. Hol mer die Hansel mol her. Wen infiziere ich jetzt? Ja, das trifft beide. Sehr schön. Also, bis wir aus den Augen und Ärschen bluten. Also Clyde is auf jeden Fall ein extrem mächtiger Verbündeter. Ja! Nimm das, Zwerg! Für Viertklässler seid ihr echt zähe Brocken. An. Ohne zu zucken, Respekt. Das find ich eigentlich immer am schönsten so als Antwort. Scheiße für dich. Ja, die widern jetzt ach grad wieder die Leut enorm a. Zeit für die Laser. Genau, Kyle is ach eh wieder. Brennende Haare, mir ist der Blutdurst vergangen. Kyle is ach genau angewidert, das wollt ich sage. Also los. So, Craig kann eigentlich so gut wie gar nix. Du schaffst das! Ja, mache mer so. Du haust echt ordentlich zu. Sehr schön, ja. Schwimmen zur Action! Und ja, die kenne mer alle drei anwidern. Das is perfekt. Sehr schön. Aber er is ja selber ach noch angewidert durch die Schleimbällche oder was das für en Scheiß war. Jetzt is er eh dra. Boah, ernippelzwickert war er. Reduzierung der Klassenstärke. Alter Falter, ernippelzwickert war er. Das is schon bitter. Oh, der will hier wieder Pissebombe werfe. Ihr Schwuchteln. Oh je, oh je, oh je. Nee, wirklich net. Ich überleg grad, was kenne mer dann hier mache? Nee. Das is net besonders gut, deswege gehn mer erscht mol dort hie. Un mir nehmen en Burrito oder ähnliches. So. Nimm das. Wir heilen uns erscht mol. Das tat gut. Un hier schaue mer mol. Okay, ich bin dran. Der kann leider nix anneres, deswege mache mer das so. Un der kann ihn vernichte. Egal, ob er dann getroffe wird. Das nemm ich jetzt in Kauf, das Risiko. Boah, nee. Das hat mal richtig Bock gemacht. Ja, er pissebombt. Zeit, sich zu ergeben. So, jetzt aber so. Piu, piu. Wer kommt als nächstes? Na gut. Steh auf. Wir haben sie ohne dich besiegt. Geht doch. So, jetzt dürfe mer mal wieder Level aufgestiege sei. Un perfekt. Stufenaufstieg auf Stufe 4. Großer Platz, neuer Artefaktplatz freigeschaltet. Perfekt. Wunderbar. Un ich muss mal ganz kurz en Cut mache, ihr liebe Leit, bin sofort wieder do. Do bin ich wieder. Sorry, do musst ich einfach mal fix weg. Das wär sunscht net annerscht gange. So, un jetzt, ja, komm schon her, du dämlicher Briefkaschte. Geht's noch? Nee, do muss ich leider vor dem epische Gegner Briefkaschte scheitern. Aber so what. Mir hän ja aa noch Artefakte. Weil ich en große noch freigeschaltet hab. Gut. Dann. Was hämmer dann? Platin-Coon-Freund Gyro. Verliehen für herausragende Arbeit im Feld und umgehende Bezahlung der Mitgliedsgebühren. Erlaubt dir, große Artefakte auszurüsten, die dir höhere Macht verleihen, um dich härteren Gegnern zu stellen. Okay. Gut. Heldenrang 5, hämmer da noch was? Okay. Gut. Wobei, ich mag jetzt mal gucke, ob mer do net noch was anneres hän. Nee. Anscheinend net. Aber es macht auf jeden Fall gute Werte. Von doher kehre mer jetzt wieder zum Haus zurück. Ich lieb das, diese Jimmy-Schnellreise. Ich find das so großartig. Ich find das eigentlich sogar fast noch besser als em Timmy sei Reise, sei Schnellreise im Stab der Wahrheit. Wir sehen uns. Wobei das ach so unglaublich genial war mit der Kutsche als Bollerwage, wo dann der Timmy drin sitzt mit, wie war das? Wo der Timmy drin sitzt mit so einer Bogeschütze-Kostüm oder sowas war das. Und ja, ich leg's Kostüm jetzt mal ab. Und jetzt bin ich einfach nur wieder ich. Wie kommst du über den mit dem Vertrauenslehrer zu sprechen? Wieso gehst du ans Telefon? Hast du deinen Scheißverstand verloren? Unser Kind wollte zum Vertrauenslehrer gehen. Ist dir das etwa völlig egal? Und du hast ihm die Wahrheit erzählt? Nein, das kam überhaupt nicht zur Sprache. Du dumme Schlampe! Du versaust uns noch alles! Alter. Sowas muss ich mir von einer zugedröhnten Kiffnase nicht anhören. Ich muss was trinken. Klar, ertränk deine Probleme im Chardonnay, du blöde Fotze. Oh, hallo, mein Schatz. Oh, die verstehen sich ja richtig gut. Ah, ich bin ziemlich müde. Ich geh dann mal langsam ins Bett. Essen steht auf dem Tisch, wenn du willst. Aber dann gleich ins Bett, okay? Kiffnase. Säuferin! Alter Falter. Ja, die verstehen sich ja richtig blendend, du. Wenn die sich schon so akreischen. Geh in dein Haus und iss zu Abend. Na gut. Ja, genau so. Wenn man sowas erlebt zu Haus, da is natürlich aa net grad so wirklich der große Appetit do. Arme Kerl. Geh in dein Zimmer und schlaf. Oh. Ja, net noch mal e bissel was esse. Also en Happe. Oh. Schade, ich hätt jetzt eigentlich ihm noch lieber was zu esse gewwe, aber ja, die Stimmung hier is ja großartig. Wir sind heute den ganzen Abend weg. Du kannst heute Nacht bei der Mission also die Kite-Basis benutzen. Mhm. Okay, das is schon mal net schlecht. Ich glaub, da geht's zum Klo, oder? Erscht mal ne abseile, bevor's zum Klo geht. So, so. Und Nachrichtenschaffel. Und nur noch rauszwicke. Ah, okay. Wenigstens nur so en entspannter für owends. Okay, wie sieht's hier aus? Das is mei Zimmer. Jetzt mag ich aber nur gucke, was die so schaffen. Die heult und säuft und er zieht sich einer durch. Na toll. Oh nee, petzt sich anscheinend so en Brownie rei. Ach Gott. Ich hoff, das wird noch besser, weil unsern arme Kerl, net, dass der irgendwie wegziehe muss oder so. Schatz, ich will nur, dass du eines weißt. Was immer passiert, deine Mami liebt dich. Gute Nacht, Schätzchen. Oh je. Die Nacht. Sie bringt Fieslinge hervor. Doch zum Glück entspringt der Nacht auch noch was anderes. Der Kuchen. Okay, schön. Jetzt kenne mer nachts agiere. Entkomme aus deinem Haus. Und ja, do würd ich mich aber auf jeden Fall bei so einer familiäre Situation ach eher ins Spiel flüchte, bin ich ganz ehrlich. So, jetzt gucke mer do nochmal rein in die Spielzeugkiste. Nix Neues drin. Nee, das kenne mer ausschalte. Neuer Captain Diabetes wird dich zum vermutlichen Aufenthaltsort des Mädchens mit dem Schwanztattoo führen. Okay, das andere unne drunner hab ich nimmi lese könne. Gut, dann raus aus'm Haus. Aber Moment, ich schau erscht nochmal do rei, weil do unne is anscheinend ach ordentlich ufgeraamt worre. Do hän se abgesperrt. Do is niemand. Mal gucke, was jetzt abgeht. Ach du Scheiße. Oh je, der is vollkommen zugedröhnt. Oh, süße Mizi. Süße Mizi. Schnurr. Do is en Schlüssel, seh ich schon. Wer ist da? Wer? Messingschlüssel, wichtiger Gegenstand. Hier in de Küch hämmer nix. Kühlschrank is ach nix mehr. Und der Druffi, der merkt eh nix mehr. Denk dran, mit deinen Knallerbsen kannst du alles Mögliche umhauen. Hau rein, Kumpel! Okay, do is immer noch gesperrt. Do muss ich wahrscheinlich erscht mal hochkrieche, ne? Ah, do owwe an die Kette, ja, ich seh schon. Nein, bleib draußen, bleib draußen. Gut, und jetzt raus mit uns. Rätselmeister. Keine Angst, vor dir steht Captain Diabetes. Das is doch der Mintberry Crunch Spieler. Ein waghalsiger Gentleman mit super Diabeteskräften. Einst war ich ein stinknormaler Grundschüler, doch dann hat ein Laborunfall aus meinem Diabetes übernatürliche Kräfte gemacht. Okay, Sidekick, es gibt eine Verdächtige, die vielleicht was über die verschwundene Katze weiß. Mir nach! Verbündeter freigeschalten, Captain Diabetes. Okay, Sidekick, hier geht's zu Kyle. Moment, den muss ich mir jetzt einfach mal angucke. Charakterbogen, hämmer dem seiner? Oder? Nee, anscheinend noch net. Moment. Nee, egal. Komm, geh mer mal mit Captain Diabetes. Das is doch dasselbe Spieler wie Mintberry Crunch. Entkomme aus deinem Haus im Akpak, die Eingeweide der Bestie. Folge Captain Diabetes zur Abkürzung, oder was war das? Starte gleich mit meinem neuen Partner meine Mission. Schlampe. Wie gefällt dir das? Oh, okay, er is es selber im besoffenen Zustand. Diabetes und das ist mein treuer Sidekick. Oh, okay. Macht mal Platz, ich muss mir noch ein paar Bierchen holen. Tut mir leid, aber in diesem Zustand können Sie nicht Auto fahren. Ich bin quasi nüchtern, okay? Verpisst euch! Hey, gib mir meinen Schlüssel! Das wäre unverantwortlich. Müssen wir jetzt gegen Randy kämpfen? Okay, guck mal, warte. Mir geht's gut. Okay? Mein Schlüssel, bitte. Sie können ihn morgen wieder haben. Gib mir den scheiß Schlüssel, du Kackbratze! Jawohl, Kampf gegen den Randy. Besiege Randy. Sehr schön. Du willst es drauf anlegen? Na gut. Vorsicht, Sidekick. Auch geschwächt ist dies ein gefährlicher Feind. Oh. Geschwächt? Bin ich 'ne Olive? Uh, ja, das sieht schon recht gefährlich aus, so von seine Werte. Jetzt hätte ich fast alles verschüttet. Was kann der? Brutaler Doppelschlag mit Rückstoß. Sturmangriff, der auch Schutz bietet. Stößt Gegner zurück und verlangsamt sie, bietet Schutz. Okay, probiere mer das doch mal aus. Insulinschock! Ich fühl mich auf einmal so müde. Insulinschock, Alter. Ich kann euch auch Süßigkeiten mitbringen. Ich brauch nur den Autoschlüssel. Nein, danke, ich hab Diabetes. Das is gut, wenn er hier geschützt is noch. Das is richtig optimal. Und jetzt widern mer'n erscht mal a. Damit er wenigstens permanent nochmal was abgezogen kriegt. Lass doch den Scheiß. Captain Diabetes und seinem Sidekick ist keiner gewachsen. Angriff, der auch Schutz bietet. Das mache mer. Mach Platz für Diabetes. Ich ein Schild, der Schaden absorbiert. Sehr gut, jetzt hämmer noch in de Zange. Oh, ach ja, meine Frau braucht Darmsachen. Boah, wie bin ich hierher gekommen? Mir steht die Kotze auf Oberkante, Unterlippe. Alter. Na gut. Do kumme mer net dra, awwer das kenne mer noch mache. Und sehr schön. Der Schlüssel bleibt bei mir und damit basta. Awwer so kenne mer die Randy-Quest auf jeden Fall ach abschließe. Awwer ja, der is schon ordentlich stark, muss mer sage. Ja. Ah, das hätte echt wehgetan, wenn ich irgendwas fühlen würde. Hat jemand zufällig meinen Schlüssel gesehen? Ich hab ihn konfisziert. Ah! Ich bin nüchtern, okay? Ich bin, okay, okay. Jetzt bin ich nüchtern. Awwer der is, der is ach echt net schlecht hier, der Captain Diabetes, muss mer em losse. Der zieht auf jeden Fall, der hat auf jeden Fall sehr schöne Attacke mit Schutz und so weiter und so fort. Das is echt net schlecht. Angriff, der auch Schutz bietet, genau. Also, er is schon ziemlich eklig. Schon ziemlich ekliges Kind, awwer, Kein mehr sitzen, also gib mir doch einfach mein awwer er kann echt was. Na gut. Ultimativkraft bereit. Ich war zu betrunken. Bis jetzt. Danke. Danke, dass ihr auf mich aufpasst. Jetzt gib mir den Schlüssel. Tut mir leid, ich bleibe bei meiner Einschätzung zu Ihrer Fahrtüchtigkeit. Jetzt kenne mer noch das hier mache. Moment, das mache mer so. Da kann nämlich der anner noch vorne dra gehe. Weil die Ultimativkraft, die reißt auf jeden Fall wieder ordentlich was rei an Schade. Ich bin am Arsch. Sieh zu und lern. So ziemlich, ja. Jetzt mache mer das noch, der letzte Schlag. Ja. Ah, schnapp ich mir den Schlüssel, aber erst noch eine kleine Runde. Sehr gut. Gute Nacht, Mister Marsh. Du hast gewonnen. Gefäß von Bacchus als Artefakt, wahrscheinlich die Bierflasche vom Randy und 27 Cent gibt's auch noch. Sehr schön, sammle 25 unterschiedliche Artefakte. Sin mer auch weiter im Fortschritt. Die Pflicht ruft. Okay, jetzt schaue mer noch emol. Artefakt, was uns der Randy do hinnerlosse hat. Schaue mer grad noch emol. Ah, den kenne mer net ersetze. Der macht awwer eigentlich auch schon ordentlich. 1, 1, 1 und 11. Ja, okay, das is natürlich alles wesentlich besser, was mer hier hän. 1, 1, 1 und 11. Ja, do hab ich natürlich das Gammligste genomme. Das vom Randy. Oh, das sieht ziemlich gut aus. Dieses mächtige Artefakt wurde in den Minen von Smoors geschmiedet und schuf den Randy mit Bierrausch. Den nemme mer doch. Okay, und von denne Dinger hämmer nix anneres. Nee. Do hämmer jetzt awwer hier so zwee relativ mächtige Artefakte, die unser Macht schon deutlich erhöhen. Und ich würd auch sage, finde heraus, wer Randys Auto zerkratzt hat. Ja, das hämmer jetzt auch hiekriegt. Dass ich jetzt hier an derer Stelle mein Cut mach, tät ich sage. Und mir sehn uns dann morje wieder zu Let's Play South Park, die rektakuläre Zerreißprobe uff Pälzisch. Also machen's gut und bis morje dann. Eier Yankee.